الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرابا وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد. فدي ربي ملئ وانت عنه ماهي فردي نزع مرتين كم نجلا به هم توبي تلتوني سمو وعندي سمراهي تنم فرين تمي واتحاسلاهي شكري ربي غيهن الحمد لله أرجو ما ربي تيوهن الرقين قاهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. إن أزقين والله ندير سي عمري أرجانا متواكن ربي قهاري ونبدا سنسري حقان قبرمان أولي فرآدره أتوها تكلم عند دبس الجباري أرجانا متواكن ربي قهاري ونبدا سنسري حقان قبرمان ولي فرآدره أتوها تكلم عند دبس الجباري أرجانا متواكن ربي قهاري نبدا سنسري أرجانا متواكن ربي قهاري نبدا سنسري ربي مكازاتي نقلوا شفا حقان قبر ما تهم كان كيبان إركو بران كم إركون تنيسو مكوفا إركون برا إركون ومتنا منكوفا شيطان الجن فين نمدوفا يا ربي إركو تنين فراجوفا أنا غرغاري واني ينتي مفتين فوفا نغرغار تملي أسمتين حبا وانا بيتا يا ربي بغي عن دعيبا وانترنا واللعفا لانا لافز أمري أرجانا متواكن ربي غاري نبدا سنسري رب ما خاقا وان غبر مهجو أنغو ربي أبان فريدو فنتيغو أكموتي نما وان سودان ببارغو سودان ما ربي نولي قديم فيغو فرانشكو مغلوق نسا جلاتيغو وأراب روز أنغو نموتي وداغو تنافين كبرين تنما نياتي دوغو ونما نياتي دوغي ويأتي ميهاغو إركو ربي نجيكو إفترك دامري أرجانا متواكن ربي غاري نبدا سنسري خاكا قدتي وجروهن دفارو ربي مليتجي سمي خيسا جروه خبا فدجهو مي أبا فدشارو إنيوتونا جموانو مغرغارو تنافق نمو إسما قبرو وحي لا يموت وهو زلال ميترو وان إني ديك بان فردو فنجارو نمني جارو في اللي حقا فدتارو وان فدتي بارو يادا أولو سري أرجانا متواكن ربي قهاري نبدا سنسري ربي رحمن نساء والقهوة شفا خدانا من كون إنو في إنو فان أبا تركي كبوه في باقبو سوفا أبلو فاجباد أبلو فالا فان أقرأي شابي دي فانا من كون بفان ديمات سنفدوه جوب اللانافا سلا قرين ما خيسافو أنا فان بكن اتخفي ودين كبولافا ربي بفلال موتي موتي شفا ونلال قروه صدا قلبي قفا ربي وما شفا خالق البشر أرجانا متواكن ربي قهاري نبدا سنسري دين إسلام دين حقا تهوتي أمنا رسول ربي رانو في قرآن وانيني ندفين وننتدو قومسنا ربي نو أمني نكنت أمانا تناف أمريه زاقون جليانا أمري ربي قدوفهم وما يكماتانا
وأنت لين من دار بالرأيك وسيوم تكان ما وان جنة وانوغنا ما ولنا متاجمنا وقمنا ربي قاري أرجانا متي وقن ربي قاري ونبدا سنسري ديني فلا تمام وديني هند خيزا عبادة خالقا فيزا كل ليزا وحقابات ليزا ونما بدبازا والله دقما رب ما تبارزا نبني بغرز الله من صدر كازا أنفايوني لما وهو جيدين كزازا نما بيخم ملكاتو هيلون أبازا واتيخا بينك من بيلون دبورا بازا بيخا وهو وانزيبو ديزا أتيبو ديزو سبري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري Makan kaparamang wili firaduri ati wada kalem henda dabdu jabari arjana mati wakan rabbi gahari wenu bada sinazri arjana mati wakan rabbi gahari nu bada sinazri nu ergamang wa chala ambiyota ya rabbi rabbusi naga ya rahmatan wa rasul rabbi ranu ruben furmata وان عبادة جني وين رايا زخاتا دفيدي الإسلام برزيز أمتا قد بيدي غنا ولتقبلوتا هايسين أقبلوتا وهم واجب من توتا أخرب بتمني تناف والجالتا وانني ركتي ويزوج ما ركتا قالتا وان قدين وهرب الرأيكتا صدر كان دين كنا وأكدا ملتا خيري يهدماتا أتناف قدري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري نبي كينيا هوغا وهم واهم قدري ساتي نغا يا رحمني هاجرات الرتي واني علمي نباتو قيامتي تاكو تكادو ونمغدياتي وركان سرايا والدبيا ستي البنا ما هوغا جارك ديتي اينما مغنتا وانو دغربتي أكتانو دفنة جنكم نزرتي هانو يعزو فرا وعذاب زنتي أكوهان عذابني سن الراوياتي أنبيهو تدكم بكجرنتي نامتي وامتي جان غيري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري يا دبي غافزي وانا ما يعجبتي وكان انقباب زي مخنا متي قوتو إسي هقا وهم وايمان درتي خلقين هقا غير قوام بيوتتي جانا بيوني نامتي جنيت ما فرا وهم ودبر زولتي أمني دبران كانوا ما خانتي هنك محمد إرقا وهم وربي دقنتي إرقا ربي وخيم هيدا كونا جرتي نسجود دكي وربي بوزرتي ربي إذا فارو دنقلا جرتي نرقتا وان بيتك مدو القدوتي إجنا يا ربي خوجي أمتي أركتي وكزتي أحمد المختاري أرجانا متي وكان ربي قهاري ونبدا سنسري هنجيرو قيان همان وان قيا خنا شالي قيا هادا في با المو والوالعالي نمودا كوتي دي ونبي خنيمالي ديدا مغنتا سارا براكي بلين ونبي جربي قدت جالالي يا نبدين إسا وكبت واتولي دين ساتي دين إسلام كربي نوفيلي خلو دين إسلام وخنا يوسيقلي واهر ذاتولي يا نمتين بولي ويا نمو خراد قدبي ولا ولي نما قلبي لالي أدام بافقام أدري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري خونو خنا نبي نتجليانو دبي رقان كفن بلاش اللفانو خنته رقا بهجر خانو بشنقا في طهافي والكتاب ميزانو
دين كان عرفنا نتران تشانو دنيا تنروان بين الليتانو دي الرسول عرفنا وينجرو خريانو وخفد اللين دفك فد النودانو هنگدوني قهاما غالبون الدبانو يا أمة أمبانو ويسين دقيا قري أرجانا متي وكان ربي قهاري وينو بداز نصري يا نما لبودا وانا سر جراتو أسر غدانو فتنيا نما يوتو بيجتي هندنو كلانا دابتو nguya wandalaide wene lubu walibatu oso achin daine namu kahubatu maganta rasula enyu fakatatu je aranamu akadamba batu nguya samaganta isa namnirkatu namarra rabbi be rasula fawatu male khanintatu arkatu fujari arjana matti wa kan rabbi gare نبدا زنسري يا أمة خوتا وآخر دين إسلام دين كان رب ما كرسان وهما دين التيم مغانتا وحركة قياما محمد كتي إرقما عالما بازن سكله انت جنينما توراتي بإنجيل غفتنهما قياما مغانتا نسافا يمما إسا مليخ يندقو تكونما Guyang wahil manamang hati finjir gari arjana mati wakan rabbi gari nu pada sinasri hulan tili khanang wano sinan tohidang ikhlas rabbi rabar badanir sidang wa isa male huji namadura bada shirkin jannat rana mador ka kodang alakisa wan serana matahubuda أياك ذات بهودا وهو ترنا مهدودا يا رب نوعرار مثلي هندا ونجان باسرا وهو عذابا شديدا قيام وهو نمه يادا جولين باب تواري أرجانا متي وكان ربي قهاري ونبدا سنسري وان دغيو نمني ربي دغليسه وي خسارة نما ربي ساكن تيجه خجدي في انسي يا مربي ديسه قدا ربي ملي وانتني نما جيسه صلاة زوبن بالليسه قرآن ربي تكزي اوديسه وان فايدة دلقي وهي شركي دام بالليسه وانجرتو بردلين شركي تناجيزه تنالولا ربي وهي نكانغ جبيزه نبني توبي تنام غلالي فغيزه يديزه رادي بي وربي ملكيزه يا نما داغيزه رغا ستاتو غري أرجانا متي وكان ربي غاري وهي نبدا سنسري Guyang kale akote wante biyo arang laki ya bole zo dunia rajirang asira godhanu tenya musafira wanda asira tenyo fumu bitabi gurgura adaba jannata o bishama sirang abakira o mishan asid dunia arra khabar baadina mu asibila tarra arrakam najarang hat bitabi gurguri arjana mati وكان ربي قهاري وهن بداز نصري يا بود بنتنا وامي مالجتو ديسي واني ماما جرو برز داغيسي تبرو بكرا ومشتن اسي يو ارد لغن وابرو نمغيسي fetus wajai fado fetus gete kaisi ya boni ragate dibbanali kaisi jetus gavas nama wali kaisu dureisi arratol tu alif yada oboleisi abalu sibe qadim tinagaisi ehuman kabu jolle nagabu tetesi ya baganda zeftineti agalneisi jechona chinjirtu arraif sirreisi انتو بي وكسي يججب دو امرين ارجانا مت وكان ربي قهاري بدا سنسري
نحكان قبرما ولي فرعا دري أتي وهذا كلم هند دبد جباري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنزري حكان قبرما ولي فرعا دري أتي وهذا كلم هند دبد جباري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنزري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنزري يا نما وانجيتشا واجران دغيفتو ورفالا ديني سلاهون جالتو نوتي قلبي متروا فجافتو واسمران قطا وبنس كدابتو يا فتنا اويرو دبلما ايغتو تنمو دكي وان فد فجافتو ابا همتو قطو في باتل تو قطو نما يو فجاسي قطو نتن سوتو نملا لجني في مغرزتو خامنا غغوري وان كبو بتاتو نينا كبو لا درهتا وتو خخلا دوغوغي هركار رابتو قرآن فشافنا أفرين تكندوتو واشني مغرن كنو برغوتو ناغم في تكوتو واسيف مايرو دري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنزري لبون دبسا وهم وجلسون انتاتو وخرا هندان الرامر لين جباتو الرؤوس لم يوم خدبتو وفرمان جلسو ونندبن تكاتو سان اغرتو دبي غرانا منياتو وفديدون ألغات دلتندوتو الرتينياتو وما دبت قدتو هذا دلته دبي كتلو صفاتو خبرات ربي ورّا المتو خانا نقول لسان خبرا فديدتو ودور كني غوغيتو بربرين تباتو دبي وانشوناتو كدرا في تنبري أرجانا متوا كان ربي غاري بدا سنسري خانو كابي خنو وهم ودكوبا كناتي دكوباني كباباني بين فتي خبرانا غري انكسي جيزوتي او اي خنا كابي تواجرو جدو جرتي وقالتي مراتان قيوان سادتي أكامراتان أنا خنباني كرتي هندوني الرلي أسمان وهم والدبازنوتي جتو سانا جتون كيا إيسا تفتي دعا جرون نما وهم وهركربي جرتي دعا ربي تو مرتي سبا فرتي يوخانو جرا اچزن انكا راتي سنتو نولاك زين لكاكي وقرتي ربي ككناتي عزيز الجبار أرجانا متي وكان ربي غواري نبدا سنسري نوغو بغبروني جار زمتا ربان نامران دبتو الراب سيزان همبا ويا مسكين همبا الراب مربا خلقي ولكبه أبو بطرمبا مالوانا غدا بوسانو مجيبان ونيني نغدو فغاتوس الربان الرب سيدوبا ما وهم والنغدو ركبا وهي نركزا اغتنا قلبا إيش أنكر به تلساني تنكبو وكبا أفاني وانفر جوما نادبا أمريتي يا ربي غدا هركا قبا دوبا بالي جيشا وهم وانتنجي جوربا ربي يسر جبا فاتهم بيخ كفري أرجانا مكي وكان ربي غاري نبدا سنسري يوم كأول بهابني ودبن دكاتو خشنا تبيمو فكنا ترهارتو سلاسا البابني فكما كداتو وبسنة تبينيان تكنا نياتو قدور كني وصوه نخيزا الأهارتو وسيوم بابني تبيني يايزي دندارتو باسيتين سيقودا سلا كاماراتو مالين قودا يهابو أهنغانا تهزوداتو سرهم تنتمتو وتي جنيبري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنسري
namni irkoo rabbii qabuta kan kufne kufriilleen afaaniin isan sodaachifne diin islaamaatirraa waa isaan hin deebifne wahumaaf sakanneen sehinni guuntoomne hamleen teenya qaraa baran malleen doomne bakka yaanne gahuuf teenya hurriyoomne dunququu hirribaa tana firraa oofne bahuuf teenya qabrii tana firraa dhoofne waan keenya fitachaan oone ta duraan dhiifne qalbii nu gammaddee gurra daara baafne waan jarrirraan weeguta biraa rafne burtukaana urgaasaa shuruuf kaasuufne harkatti lallaanne yati korraa bubuufne tokko tokko nyaanne wayi gurguddina firi arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii bilchaatee hundeerra urgaa wakkanatti namayyuu dhagee waan qofaa miti qilleensaatu beekese namayyuutti hunda dhiiraa dhala waa xiqqaa guddaadhatti ikka shuruuf kaayyuusuf dhufu yaaqubitti burtukaana keenyaas dhufaa jiranutti urgaasaa dhagayaa waa jirra halaalatti rabbi yuusufii fi baafite walitti akkasuma teenya waa laaftuudha sirratti yaa rabbi yaa faamooti ati nu nassari arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii abbaasaa shuruuf kan waa yuusufitti yaate ka obboleeyyan isaa jaayyeeyyii nyaate burtukaana keenyaa surgaan arrabaate karaa hundaan tufte jalaa bubuttaate diddeetuma darmaa nyaate garaa oote keessa turte tuma sunni taate garaa keessa kaate darmaa isii nyaate walleen danqarte garaa keessa kaate olii gabbi dhiige darmaan safaraate Mpunya wani nuyate urgana kabiri arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii arraawwanni fide dhufe waan darreedha ja'an fallaanni nu hanguma saafuudha waanuma taati garuu lubbuun sossobuudha yoon durgayuu baadheessifa manaa godha bishaan qofaan bullukuun jecha manguddoodha arra seenuma yuusuf tananarraa hoodha sossoqurraanumaan baasatu mucoodha bishaan irra dhugaa garaanya guroodha tana guddifadha waan gayuu ka duri arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii ni beeytan seenaasaa akka makkataate irra deebi'ellee himuun na tolfaate namarra naa beeka jechuun abbakkaate nama narra dhiiraa na dura dubbate hambaa warraa baafadha yonaa baate haadhaa fi lafeerraa hunda bawwa'ee taate qajeelaan qaba waan teenyaa wal fakkaate namni narraa dhaggeeffatu yoo jiraate yaa rabbii ya guddate ati na gargaari arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii ittumaan kukkufa waa rabbiin na laaffisa seenaan saaqu yeroo dheertuu dhafeessisa waa garii malee garii ifirraa hindisa waa muraada kiyya waa qofaan fudha keeysa nama hedduu jira obboleeyyanis haa isarra jaalata abbaan hunda keeysa haa isa ija dura waa dhabuun ni yaachisa maali ja'an dhiiroo jarreen obboleeysa waa yuusuf kana abbaa makkana fardeeysa seene qalbii keeysa haa isa yaaduun sharrii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii nabiyyi rabbiiti jaalata abbaanii ajaa'iba rabbiin qabu ni laaltanii akkuma seenaa isaan himu quraanni himanaama garasiise rabbiin ijoollummaanii waa'ee manaama isaatti dhiifna ikhwaanii bira qunna asii miti haajaanii waan obboleeyyansa waa isa godhansanii seegaluu wadubbihini si qabatamirre arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii jaalala abbaan isaa akkasi jaalate
وبليان إساقو دوب دابته إلمان أباتكو أمو خوجين دلته جالت باخينات حساباته يوسف مجامها والرمرهاته دندبنيها أبو ونره دماته وبليان إساجي واليامته ملاز كنامي وهو نسيني ملته وليه رقيبته يتيب فمري أرجانا متي وكان ربي غاري نفداس نصري نوتيز جالتمو كنيا نكمتي واني يوسف جرو ننجرت جالالتي هنگا إسفون بالراجب نوتي إني دونا نجامه ولا تكسادتي tokko isaan keessa jeekkasii miti hina jeefnu fuune darbina eelhatti je'eeni ma walii galantan irratti abbaa isaanii dhaqee jarri akkasumatti nukan Yuusuf wajjin bobbaana gaaratti lakkii ana malee hin kannu isinitti isa dagattanii yeyyinarraa nyaatti. ni aynan dagannu dila kana nuti maaltu tuka dhufe isa nu birhatti ijaneetuma bira waa fuudhan sobaniiti okijiban abbatti dhoyfatanii sirri arjaa namatti waa kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasri bakka guyyaa weetiisan sangeeysanii eelatti darbanii biraa deebi'anii yeyyii nyaate janiin galgala galanii qamisa isaa agarsiisan dhiiga dibanii ilma namaa kana garaa jabeenyinii nama jeeysanii jaalala barbaadanii barbaadeen gartuu waan rabbisiin kanneenii samaal garaa jabeenyi kasaanii kuni waan kudha lamaa fi kudhan jidduusanii lakkoofsa duwwaayoon hoqubee karamanii obboleeyya Yuusufi wal fakkaatanii Ellaafoon garii waafoon fitinnahanii kakana ajaa'ibuu kakasaa daranii tana seenaa Yuusuf waa wanniin kaaseefanii mata jabaan waatanii eeysaa galaaf garii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasrii nama gubbaa nama waa keeysi bineensa garii nama bineensaati namaaf teeysa waa bineensi waa nama waan ta'u obboleeysa tana kunoo haajaanan qabu as keeysa waa isaanii fi duwwaa tana wal faggeeysa hujii isaanii beeysa wali geeysa dubbii namaan galuu tokko tokko keeysa waa muraanni nama waan galle bakkeeysa matarra tuttuqeen heetumaan suuqan heeysa namni damiira deemee bisu kan carreeysa hin dhabamu isin keeysa ani jira kan carre arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasrii akan gabbaraman haawilee fir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasrii akan gabbaraman wilee fir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasrii naggaadee wahiite jira karayaati osuma deemanii lafa gammoojjiifi dheebuun isaan qabdeeti makaneeratti eeluma jarri Yuusuf darbe sanitti hoggaa waraabbatu haadha gad darbetti harkatti maratee rarra'ee haadatti ulfaannaan harkise bishaan seheeti agarraan je'e wayyaa gammachuu tooti annamaan argadhe bareeda akkamitti rabbiin akkas godheen baasee kabaasetti histiin godhu rabbiin akka namaatetti mootummaan waan kasaati nama wajjin qabu marii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasrii obboleeyyan saarraa waasachi jiran janii guyyaa jarri eelaa Yuusuf baasu sanii re'eeti isaa jiran waan anna osaasanii agarraan jarri maasorii haa dhufanii nama eelaa baase san harka qabanii fidaa mucaan keenya waa jahannamichaanii
isiniif gurgurraa nurraa bittan malee yakkatiin fudhatanii dhoorkin maallaqa hanfirraa irraa bitanii gurguratee jarri obboleessa isaanii Yusuf gaafasanii kana godhe jarri arjaa namatti waan kana rabbii gaarii nu badhaasina siree. Numa jira yeroo hunda hamaan nama hedduu jira himaa oolan eeysaa dhuma warri rankaayatiin guutannaan qochuma tahullee foonii fi gurguruun takkuma obboleessa isaanii gurgura yaajama gatiin isaallee qaalii miti raqiishuma akkana je'eenu himi quraanuma. Dhiiroo garaan isaanii sadan daheetuma waa biraa deemaa qarshii irraa fudhateetuma seenaa hamaa hortee heekkabda lafa hamaa hagaa gura seenee balleessulmaan ama qillee tunteetuma haasii babbanee durii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina siree. Eega rabbi baasee ela bishaanirraa lammata deebi'ee jarri maa gurguru waamee dhagayyaa nama waa galuuf asirra yaaqa hoggaa galtee yelteeffatu damiira meeqatti dubbiin kun nama nyaatu gara nama akka saatee beekaa yaadiira akka addaan baafatee jiru diinaa fira diina malee gara konja baatu kas firri. Arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina siree diina malee garuu onja baatu kas firri arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina siree. Bitanii kutanii jarri naggaadooti hoggaa fudhatanii galfatan biyyatti ni gurguratanii nama biraatetti. Nama aangoo jabduu qabu kamisraatti aziz ja'anii makaana michaati Zuleekaa jaamti haati mana isaati yaaboo mucaa kana ilmoo godhan haati nu guddisi jee hime isiidhatti kunoo kana janii jira maayimaa isatti gaafeyyee isaa godhuu deemu jeesadhalti. Biyya si guddatee Yusuf akkasitti jireenya mana abbaa asaasanii oliitti nam kudha lamarraa waa inni madigatti jira maayimaa waa isatti jaan histee abbaa horii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina siree. Akkuma ilma ofii guddisanii bakka dhiiraa gahee inni dardarraanii hogguu fitinumaa yoo tunkuttes taani ammas jalaan hafne Yusuf fitinaani waan biraatti yaadu qaate Zuleeqaanii xisaabarra bareedannis fuulaanii bareedni fuula isaa waa isii shaqallaanii. Badina dalagii jetteen gaafa kaanii jalaati dejee dalagu waan kaanii tolaan hatti ooleen akkasi gooftaanii annan dhiisu rabbii isa kaayinnaanii jee didejanii itti yaaduu sharrii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina siree. Inni jalaa dinnaan waan kaate jala jeete kamisa isaa qabdee duubaan irra dhoofte osoo jala fiituu achiis dhufe garte abbaa manas hiite jette marifatte badina dalaguuf Yusuf na laallate abbaa mana agarraan jetteetti himatte adabni isaa hooma waala ta'uu gaafatte. Akka inni hidhamuu kaatee mala dhooyte waan ifi barbaadde isarra deebifte rabbii isaatti himatee tuma wajjin nate sabri arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina siree. Dubbiin isee kun ummata gabbee dubbiin dirree baatee ummanni dhagee namuu walii hime biyya waliin gee. Fira isiitirraa namni wahii ka'ee dubbii tana addaan waan baasuuf maladhe yoo qamisni isaa fuula duraan dhoo'ee jechisaa kijibaa akkasii dhugaa ta'e
روحان دوبا تهانان أهوا إني نجابي أكو من نجي دوبان دوت جبرين أرجانا متي واقن ربي غاري نبدا سنسري أما هوغا خير لالو عزيزيني قامسا زادو هنغرا دوباتيني دبيني زاقل جي يوسفيني نبينا درانو نتي ملساني إسيداتي بديني نغل دبيني إسيسي بربادي تسيدي بديني أكاسي يوسفي ملتي هايني ويخانو مغينيا نياتي يوسني يا ربي نسني نندك بنصري أرجانا متي واقن ربي غاري نبدا سنصري يوسف بان حقا واجتونا سوامتين هايني غايزاتي جتون درباتي مالتوها بيهابو وسلاتو الدين دمتين وكذيبي أبو دبين غرغلتين تولين تاني جتين هاتي ورادولتين بكا هندا تناغهم وانا دبتن جتين غبرتش غيبي أنا تقانيويتين جتين كبا وراهم واحدو مردويتين هافن تهواني هاتي ورا جت يوسف هدمه نتي مرتي بمت جبه غداني سبتين هركا كفت مري أرجانا متي واقن ربي غاري نبدا سنسري لا بدي ملي نبهدمني واني فما خلي إسا مرتي سني حقا خلي مرتي سن الرشارني لا للرادور اللي كول فقادني يكتكم عليك زني هدني يوسف ما تلقوا صوم بليسني تسلا هدمه قبض سيزني نبن سر جرو جام ماي ساني سران جراف شيزي وهي نمدي تجني nama dabbatu angochiisanii indiitanii ehumaan fidu jechuun taayitaa abdatanii dhufee samiirra naannawee duumeysinii qawurgumoo qabu dhamata keeysinii eeysa manni haalaa waami bakki geeysanii suma ogeen weeysinii samiicun basiirii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasrii يا سينا يوسف ما وانو دويت كنتي إمتا كفنا خيزا في بونو لانتي أتيز نو دويت ما وانو إدا درتي هدو نفني مدى دويت جرتو أتي هدو قانون أيامتو درانو رجرتي ما ليا درانو بوي بويتي إنا ملالتو ملاليشتي نفني ترلالي وهي سوا إيمتي nama kasang ohang watiti shubbi fame kubri arjana matti wa kanne rabbi gawari nu badasi nasri lala kuno chubbu nakamir gadibe enyo duga hime enyo kakejibe me halalu namu tana ajaibe ماليا إذا باهم غراق به يا خنافي زنو وكنن دبه نغرت يا ربي حجي أباد به يوسف أبانا كاجرا جودة به لالجرا تشبه نسرق جبه إكامن همدي زن وجهون تقود به يا همين يدفده وخكسا زنكبه جبان يدكبه يا ربي إدوا خينو هري أرجانا متي واقن ربي غواري نبداس نسري ناكان كبرمان ولي في الرادوري أتي واتكلم هند دبد جباري أرجانا متي واقن ربي غاري نبداس نسري هاكان كبرمان ولي في الرادوري أتي واتكلم هند دبد جباري أرجانا متي واقن ربي غاري نبداس نسري أرجانا متي واقن ربي غاري نبداس نسري هدا خيزة ترين يوسف جبوداني بود ربي نسابة سبباني سبباتي به زنن غافتني غريب رخنا وانسين جدراني
شبو دران الرقيج زليخاني وهيسان ترم اللتين يوسف فايدني جتنا بربادي وهينم بربانني يا يوسف إنسي ملتت الليلي هما كانوا مدين وهيزم ربيني يا ربي يوسف بريه غافزني يا ربي بريني برانا الغني واسطني مني يا عالم السر أرجانا متوا كان ربي غاري بداس نصري أمري وهنداتو وهرك ربي جرتي كوما فيري غدا إلا نمري ساتي موتي تشيزايا مي أسبي إجبتي آتي الرحمن ما واجه نبرتي أني أنغو ويخنون قبضتي جئتما يوسف قد وهرتي اتقافة ما ومسوم كناتي أمري بنت ربيتي موتي أرادري أرجانا متي وكان ربي غاري بداس نصري ربي أبا فدي بيدا باس شومو أخبا فدي شومو أبا فدي قومو اتفو في وجينا كوجتمو وبخار مداني أكجال سفمو أما تبدو مدانا كجبورمو بخار غوغو تيغو كأيغمو وانا ما تهدو اتنجراتمو ربي تبيسي أبار دفوديمو دفن تريتشمو وانا بار صداتمو بلايه نمنسوه نفين بيتي غمو يوسف برامنه بمدان نركمو داغايا نكالشي مدان غرغرمو غما غمنا غلوليهمو نيني شمدنا واجي خينمو خانمو وجديمو غافسن أباري أرجانا متي وكان ربي غاري بداس نصري أجائب ربي ينكبني لالتني أمري ساكنا أكزيم بغني أبلي يوسف جري غابخاني ورئي للدرب براغل سني إسانيس بيما وجن قاني بينتي قاني تين شمدا نجني هندي والقرة شمدا دقني إسان تهو بيخي يوسف أقراني خوتا جئياني بيخي سمي سكاني وبلهيان إسان هجر نم قرناني إسان بيخي مليه بين إساني واتني مني يعني دوي فاتسري أرجانا متي وكان ربي غاري بداس نصري ميدان بيتو فانغورغورو فيغالي وهندا غوغوتي وان كبان كولكولي وان غتي مالكا وادرلي دبلي وهوغا جري ساكا وان كبو قفلي دويتي ميدان زاني قيسا مالكا سوالي akka arkaan jedhee jarri hoggaa galee toltuutti dalagee isaan irra caalee inni hamtuu isaanii toltuudhaan qabale tolaan hutti oolee feeja'an gurbaan masree arjaa namatti waaqanne rabbii gaaree nu badhaasi nasree. Ntamu caatan hallee dhiise kumataanii firraa hin lakkisee qaraan dheeranaanii beekaa bira dabree kabeeyta yaadaanii jarri bitatanii tumachi galanii barraa takka miti itti deddeebi'anii ntaboodaatitanii ni mudeemutuni Yusuf dhaqanii tana gaafatanii wanni qabnurra waan waati komaallaynini nurra sadaqadhu hukuma hoggaa qahaanii ijanii hoggaa isaan wanta na himatanii Yusuf gaafa dura akka gootan beeytanii jennaan maaltu himeef janii rifatanii yaaboo wallee atuu Yusufuma sanii jeenanii Yusufuma barii arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi nasree. Isini rakute badi gaafa duraa jee kamisa saabase tuma ferra abbaa kiyyagge isaa yaati basiira afidaa kootaa jee hundaadhii fira
akkasi buuranii geessa Yuusuf bira haadhaan abbaa isaa ol kaayee sireerra jireenya isaa hunda waa mijeessee jira yaaboo silaatee arra nama bira waanuma kafalataa waan dhiisu isaanirra laalaa kunoo Yuusuf dila kana dhiiran niin gabaabse malee seenaan isaa dheera qubsii bira gaafas galchee Masrii arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii faaruun ka rabbiiti sagalatoonfanna rabbi irra na godhee arra bakka kana isin irra qacaalchise arra ana waan na gootan sanii jecha yaaddayna je'ee qubsuma isaa tolche jara kana haa bakka feetan ta'a arra biyya tana sodaata akka malee ta'a ifamana takkallee yaadinaa cinqii fi rakkina akka feetanii nyaadha waa dhugaa bashannana laalaa hamtuu toltuun galtu bareedina nama akkas godhanii nama godha kana mee yoo si tolte nyaadhu guutii dhugi daafana uumaatee tukkana sidaan qabdu surri arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii uumaatee tukkana sidaan qabdu surri arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii ilbira qubsiisee tola itti oolan isaan jiraachisee jireenyarra caalan rakkoo isaanii eega ganama galgala ittiin dhiifne takka cinqii rakkoo beela nama akkas godhanii jiraachisa alangaa ilbira qubsiisee jiraatan magaala illaa hamtuun toltu nuggaa galchan tola rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala harka isaa deebisee jaratti jaahila kunoo kana godheen namarraa kafalan nama gurra qabu wayiturraa galan nama miidhin jallan qoosi dhagayaa gurri arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii waa hundarra wanni na ajaa'ibsiise jara gaafa duraa isa dhabamsiise abbaa isaaniitillee dila sambochise akka fedhe qaban waa isarra caalchise jara gowwaa foon fi bineensa nyaachise arra oofee rabbiin harka isaa deebise tana dubbisa warra waa wanni na naasise isteetaatu malee maaltu akkas goosise isaan godhan illee rabbiin jiraachise yaa rabbii jararra Yuusuf ol taasise hacubbuu Zuleykaa sanirraa qubbise keenya hoomaa waa use yaa rabbi nu ayri arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii Saya Rabbi ella kana nama goota gabricha kee baasuuf gubaan irra dhoofta bilaashii fi miti asiif isa hoofta zallama maa goota zaalimarra goofta irrumaa kafaltaan dhiftu zaalimtoota zaalima kan beeynes bichisiifta naafta barbaadda tanaafta biyya nama baafta nama akkas godhanin nama haajamsiifta silaa kaanfatanii nama kaanfachiifta kunoo kana taata odamayyaattu sharri arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii nakaan gabbaraman wilee fir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii armaa gahee kunoo waluma cocoran taana dumucooniin baase seenaa saarra itti kaase suuraa yookiin baltanarra dhugaa namni qalbii laaleen dhabuwaarra taniin dhiise bira dabre hedduu jiran haafuraanni qoochi miyyasiifiin jirjiran isin akkas tahu kiyya sannaa bara waan irraa gartannaa himaa dogongora kataan hin dhabamu ilma namaatirra shakkii qaba firra jiru dogongorre arjaa namatti waaqanne rabbii gaarii nu badhaasi Nasrii
ترى ملكون وانت برو يوم يادا خنو ديها بريجر غربودا لا سجني بازي وهي تاسي زغرادا نما ميتي اوفير كزازي مدن ار يوسف سلاته نما بدن اجر خنا سلام وباسي بربدا خنو كان نمني كبر ربي سودا وديس ربي زهرا وهم بربدا تريدا خبروه ورغدا ودا بيسا فجر ارجانا متي وكن ربي غاري ينبدا سنسري ربين كنو جزاء كان نما غلچن يومي تا ظالما ابصر ربي چچن وادني سي گode هند جچا گوچا گوفتا گود ربين سباسه گبرچن او به هر کزاته بي ظالم تچن هر کربي جرا گو تنگوتي تچن يا دبه سفون به کز گode گوچن سينانته فقطو گونو دويتران دچن نوجر لان ولچون ودردا بن صبري ارجانا متي وكن ربي غاري وين بدا سنسري ربي كنو جزاء وكان نما غلچن يومي تا ظالما ابصر ربي چچن وان نسي گode هند جچا گوچا گوفتا گود ربين سباسه گبرچن او به هر کزاته بي ظالم تچن هر کربي جرا تنگوتي تچن ياد به سفون في کز گode گوچن سينانته فقطو گونو دويتران دچن نوجر لان ولچن ودردا بن صبري ارجانا متي وكن ربي غاري وين بدا سنسري بخادي دمدين وهي بدو مدغيزن اتنا ستين مجرا يا بوليزن وهغيو مدغا ولن بليزن سبحانه ميداني ولن هجيزن ولن غدانينو اسم بنهزن ابرتنا في وايزاليسي اوديزن نيو فونكي تاني وهي مالجت بوليزن وبلي يوسف تنانها سعيزا ودرادو باولي قلتي أورا بيزا ميلا ولي بوليزا ويوكبات سري أرجانا متي وكان ربي غاري وهي نبدا سنسري ilmaan Israa'eelii warra seenaa hamtuu obboleessa isaanii akkas godhe santu waloree as gahee Israa'el jaamtu warra fitinaa godhe addunyaa guutuu baalayyaa qabiraa akkas godhan qabeetu achi bakkee zulmii irraa maddaa jirtu maaganni sichirraa asii bahee hamtu sani tamma asii nu shoora argeessitu tabira watun kutung sinchetu gargari arjana mati wakan rabbi gari nu bada sinasri ageya bolheiza watakan zihimanga jarri ifita enu terga sumanga gochi sarka heti nurra watama akhuna tanawani nu teheku kama hoga khate gavinte bizantanu mangunga yakapa dalage tutti gafatama aje badi zahati yesu goda yakama meka sajana metanan ariyama ayon taka isini jangala tongma barke jibamiti etubin kundugumangwa amega lali tubi tana atiznama mela wadi akuma wadama godu jarri arjana mati wakan rabbi gari nu bada sinasri ati silatana farfa muda betang ajem te khani te kazin jango tang agazna magoda kuno warri gofta haja sirra bangwana angalani kheborta hoga wan sikanan sirra mulkan taitang akhara gortu damna andufte nu fagata muslima ev godufte salata islamu maduran godate tilata ariham andufte gunge obelezata akabe khulal tofta tilolu ruqata ayutan dabe sanana kanajirata
dubbiin kun dhugamoo waliin kijibeedhaata afaan maqatan ifa keessa gaarii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Tokko lama miti hedduu biyya keeysan ari'abnaan namu masjidu madheeysan abaluu fi abaluu kabeeydu makaasa arra masjida keeysan afaan mimmeeysan ekka jetteeysan agaafatu buleeysan muslimuma jechaan turte shoora argeeysan ofirraasi ariinaan waan dhufte keeysateeysan osoo warri gooftaa siyaame lammeeysan achi deebitee dhiiroon malu jechuuteeysa ja'anii daramee gaafitti dhaleeysa waan inni deebisuu ta'uun hin dhageeysa asoba gooftaa jala waa bareesii tarreeysa dhugaa waan hin bu'eeysa ani dhoofata sirrii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina sirrii. Kunoo tana laalaa wanni ajaa'ibaa dubbiin kun dhugamoo jara na kijiba meeqa akkas godhanii qabeenu jajjaba ifeen seenuu qarree isinitti deeba silaahu dan beeku gowwaan foonii sombaan nama foon beeku yoom namni sombaan sobaan ija bana dhuute birraalaanii gurbaan yaaboo jarri ambaa waanu baasee firree arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Nyaaqaan gabbaramaa ahwilee fiiraa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Nyaaqaan gabbaramaa ahwilee fiiraa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Nyaaqaan gabbaramaa ahwilee fiiraa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Nyaaqaan gabbaramaa ahwilee fiiraa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Isin teereeysen isin irraa hin dhaaban waati konaa obsaadhaan sa tokkoon qaban dhaga'i jecha lamaa sadii gaggaban laaftutti laalini kitaanni sii jaba warrarra namarra bahu ragaa sobahan osoo beeku wanni narra goge jiban hanka namarra kaayu si booda sakkaba haadha gayuu kunoo gurra saatiif dhaban esittiin himuu deema haadha gayitti gaban waan eeggatu adaba onka bunaa kaatari arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Irra guddoo rakkoo takka tanaa jira bakka takka lafaa miti biyya jirra tanaan ba'an hijaa walii qaban gara jibbutti qajaa waalatu mazakkara hedduu nama cinqaa jira ragaan dara cubbuu tanaan hedduu jira wal darara keeysaafuu warri se'ii basuma qaadara zaman ammaa maleen jiru gaafa dura waan beeyna silaahu kabaran eenyurra kabarsiise warra ihdaa ashari arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Ni beeyna bakkarraa barantana eeysan ihdaa ashara kijiba barsiisan kanaa dhufee isin qabsiisa shanyiisa atanaa turra cubbuu gosi masakkarsiisa silaa warra cubbuu dubbiin isa aarsan fedhuus aaruu dhiisu tumaani madamsa fudhatun dhabuu tokko lama keeysa yaabboleeysoo wanniin sin ja'u dhageeysa cubbuu tana dhiisa boru si hongeeysa beekitu ufteeysa ati sin tolu dharri arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree.
yaa namarra ragaa waa soba masakkaru yaa kanama meeqa cubbuudhaan dararu beeki dilii ragaa cubbuu gahun jiru qabu guyyaa boru kara jalaa goru.